Salum ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Momo i bas runggun nari enggo ibagiken lewat grup WhatsApp masing-masing PJJ janah banci sioge. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata, gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Arah kebaktinta enda ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korinti 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. sura-sura Tuhan. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta enggo nepa kiniraturen geluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman geluh, rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta, engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu, maka kidekah kam nggeluh, la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah, dingen ajarkenlah e man anak-anakndu, ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende. Mari sipuji Tuhanta si badia, si mereken kelengna man banta. Kataken bujur min perban mbelin kuasana, pasu-pasuna kap tep-tep wari man banta. Mari sipuji Tuhanta si badia, si sekel kulanta ras geluhta. Jadi persembahen si nggeluh ras badia, kami bas geluhta, sabap kita anakNa. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Job bindu 42, menaken ayat 7 seh ayat 11, bagenda katana. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku. Suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna, maka la kam Kujuruken, aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buen asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Terjeng jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Dibata i bas wari Minggu enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, kami tetap ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. I bas kegeluhen kami tetap igejapken kami penemanindu, keleng atendu ras perkuah atendu, si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Si erbahanca maka kami tetap ngasup nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. Janah tek pe kami, Tuhan, maka KataNdu kap si tetap mereken man kami pengertin kerna kai si arus ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, enggo sikap kami kerina perpulungenNdu guna ngaloken kerna KataNdu. Pengasup kami guna ngertiken KataNdu, Tuhan, gelah tangkas man kami sura-suraNdu, jenari KataNdu enda pe jadi pergegeh man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda tersurat i bas Kitap Johanes bindu 2 menaken ayat 1 seh ayat 12. Bagenda katana. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e, lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari, lit i bas kam anggur si mehulina. Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Terjeng jenda kataNa. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat, Tuhan tetap si masu-masu kita kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Budaya, bagin si peduaken. Janah si jadi tema man banta, si jadi renungenta i bas paksa enda e me, Jesus ngelayasi adat. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken pengertin budaya, banci siidah arah kegeluhenta si tep-tep wari bage pe mungkin i bas kita nuriken kerna pengertin budaya, e me kap sada gaya hidup, ya, sada kebiasaan si berkembang i bas sada kelompok ntah pe masyarakat, janah enda iwarisken secara turun-temurun dari satu generasi ke generasi berikutnya. Budaya e pe mempengaruhi erbage-bage aspek kegeluhen manusia, termasuk aspek agama, politik, bahasa, karya seni, janah tentu saja adat istiadat. Manusia nggeluh i bas budaya, i bas adat istiadat. Janah enda awalna mbarenda, enda jadi sada kebiasaan si mehuli si ilakoken nini-nininta, nenek moyangta, mbarenda nari berpuluh-puluh tahun si enggo lewat. Janah enda enggo jadi sada kebiasaan hidup. Bahkan, sope nini-nininta pe mbarenda nandai Tuhan, ntah pe jadi kalak Kristen. Kebiasaan si mehuli e enggo lit. Adat istiadat si mehuli e enggo lit. Janah iwarisken kebiasaan-kebiasaan si mehuli e idatken kita, ya, seh asa genduari enda kerina merupakan warisan yang sangat berharga i bas nini-nininta. Salah sada contohna misalna, sistem kekerabatenta sebagai kalak Karo. Lit merga si lima, rakut si telu, perkade-kaden 12 tambah sada, enda ncidahken sada persadan si banci, ya, jadi sarana man banta guna nehken kekelengen man ise pe. Adi siperdiateken perpulungen si nikelengi Tuhan, ya, ke mana pun kita pergi, ketika kita bertutur, adi enggo kita ertutur, lenga pe tandai kita ndai jelmana. E denga kita jumpa misalna, ntah ja kita jumpa, adi enggo ertutur kita, kai mergandu, bebere kai kam, janari ja kutandu. Adi enggo isekseki, la banci lang, pasti kita uga pe enggo jadi kade-kade. Bicara lenga lit pe pertalian darahta, tapi kenca kita enggo ertutur, sistem kekerabaten kalak Karo enda jadi sarana man banta guna nehken kekelengen, ersada ras kalak si deban, erkade-kade kita. Ai maka sada keuniken arah ja pe banci itarik garis perkade-kadenta. Jenari pe kegeluhen enda pe ncidahken kita enda sihamat-hamaten. Sihamat-hamaten, meteh kai peranan kegeluhenta nandangi kalak si deban. Pernah kita jadi kalimbubu, pernah kita jadi sukut, pernah kita jadi anak beru. Si nandaken enda me dalanna kita saling ngehamati, saling menghormati i bas kegeluhenta. Bage pe tentuna perpulungen si nikelengi Tuhan, melala ka nge enda peradaten-peradaten si deban si idah kita enda mehuli. Jadi banci ikataken adat enda sangat melekat i bas kita, i bas kegeluhen manusia. Bahkan adi kita kalak Karo, sope kita tubuh pe enggo lit adatta. Bahkan senina ras turang, misi kekristenan Reh ku kalak Karo 130 tahun si enggo lepas pe hadir lewat budaya, lewat adat istiadat. Jadi misionarista pe mbarenda memakaikan adat sebagai jalan masuk supaya orang Karo menerima Injil. Salah sadana e mekapken arah adat istiadat. Hanya saja perlu kang kita megermet, senina ras turang. Sebab melala kang enda adat enda masih dikuasai kiniteken-kiniteken si dekah. Enda pe harus kang kita waspada, me bage ula kari nggeluh i bas peradaten la ka sisaring apai si bertentangan ras kekristenen. Lit kang enda si bertentangan. Misalna ndilo wari udan, muncang, perumah begu, ras si debanna, ras si debanna kerina. Mungkin kari, adi lit kari kesempaten guna erbahan seminar tentang budaya, mungkin lebih mbages banci ka ituriken kerna si enda. I bas perenungenta Johanes 2 ayat 1 seh 12 enda, nuriken kerna kerja erdemu bayu i kuta Kana. Enda e me sada turi-turin tupung Yesus ncidahken tanda mujizat si pemena. Ya. Mujizat yang pertama dilakukan oleh Yesus ketika Yesus menghadiri perkawinan di Kana. Bagi kita kalak Karo, senina ras turang, kalak Jahudi pe ngelakoken kerja erdemu bayu, pesta perkawinan. Maria nande Yesus, bage pe Yesus, ras pe ajar-ajarna itenahken, iundang ku kerja e. Yesus hadir i bas peradaten e. Ya. Kerehenna, kerehen Yesus e mpetangkas makana Yesus pe ngikuti peradaten manusia, labo ipersilahang Yesus pe kerna tegunna i bas peradaten e. Janah bas perkembangenna, senina ras turang, banci siidah maka kepeken semaksimal apapun kita persiapkan sada pendahin, sada lakon misalna, lit kang i je kekurangen me bage. Lit kang i je masalah. Ya, mungkin pernah kam ngenanami si bagenda, ntah lit enggo irencanakenndu, ntah pesta erdemu bayu bagenda, ntah pe acara ulang tahun, ntah pe acara mengket rumah ras si debanna kerina, enggo pe sipersiapken alu mehuli, kadang lit kang enda je turah persoalen. Lit kang je enda turah masalah. Bas lakon enda pe lit kang nge, kai masalahna? E me kekurangen lau anggur. Ya, kekurangen lau anggur. Adi i bas sada lakon, adi si mada kerja e lit kekurangen, ntah pe lit masalah i je, uga pa pe enda sada masalah si erbahanca enda harus idungi, adi lang mungkin akan menjadi satu kemelan nandangi si mada kerja, ya. Si man kemelanken bage kira-kira adi lit kekurangen. E maka selaku Maria si hadir i je, la memang ituriken i je kai tegunna, saja ngenca ikataken maka asum keri lau anggur ndai, ikataken nande Yesus man Yesus nina, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Mungkin banci saja, ya. Mungkin banci isi saja ketika isingetken Maria kerna lau anggur si erkerja e enggo keri. Adi bas peradaten kita kalak Karo biasana si mperdiateken kerna pangan, inemen, ntah pe kebutuhan si ibutuhken i bas lakon e, biasana e anak beru me bage. Biasana anak beru. Jadi mungkin siidah i jenda maka ada kepedulian oleh Maria. Ya. Ada kepedulian bahwa adi kekurangan si mada kerja e, kekurangan yang punya pesta, mungkin itu juga ada tanggung jawab yang harus dia lakukan. Uga gelahna la kemelan bage kira-kira. E maka, i bas si enda tentu lit piga-piga makna di balik mujizat. Erkiteken kenca si e, Yesus melakukan tanda mujizat yang pertama. Lit piga-piga hal si jadi makna di balik mujizat yang dilakukan oleh Yesus. Si pemena, Mujizat e terjadi menurut waktunya Tuhan. Menurut waktunya Tuhan. Asum nande Yesus ngerana maka katakenna enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda, ngaloi Yesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku. Paksangku lenga seh. Waktuku belum tiba." E maka terkadang kita engkai kin makana lenga kualoken ateta, mungkin belum waktunya Tuhan. Ya. Mungkin belum saatnya Tuhan menunjukkan mujizatnya. E maka kita harus bersabar. La kita megelut ne, me bage. Dandu adi jenda si idah, me wajar kin min ndai megelut kang Maria enda, me bage. O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku. Waktungku lenga seh nina. Banci saja kap megelut ndai, aku kap nandena, misalna. Me bage. Tapi apa yang dia lakukan? Apa yang dia lakukan? Ikutken kai si ikatakenna nina. Ertina, adi lenga kin paksana iakap Tuhan, lenga jadi mujizat e. Tapi adi enggo kencang i je kari paksana mujizat e terjadi menurut waktunya Tuhan, pasti akan kita terima sesuai dengan kehendak Tuhan. E maka madin kita sabar, megenggeng, ras ula kita megelut, me bage, ula kita megelut kerna si enda. Tekun dan setia kita. E maka si peduaken e mekap mujizat terjadi diawali dengan kepatuhan. Diawali dengan kepatuhan. I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter, nina Yesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." Perintah Yesus ini sebenarnya mengandung kebingungan. Sebab biasanya tambe atau tempayan tempat air itu dipergunakan untuk, ya, mburihi nahe kalak, ya, untuk mburihi nahe kalak. Rikutken adat istiadat kalak Jahudi. Enggo ndauh ia erdalan, e maka bage ia seh ada tempat untuk mencuci kaki ketika sudah melakukan perjalanan yang jauh. Tapi Yesus menyuruh isi ka alu lau seh dem, nina. Isi ka tep-tep tambe e alu lau seh dem, nina. E maka, jika seandainya mereka tidak patuh, ya, tentu mujizat itu tidak akan pernah terjadi. Tapi erkiteken mereka patuh, mereka patuh, mereka taat menuruti kehendak Tuhan Yesus, e makana terjadi mujizat enda. Janah makna si peteluken, mujizat itu terjadi bila kita pun ikut bertindak. Ketika pun kita ikut melakukan, bekerja seturut dengan kehendak-Nya. Jenari nina Yesus, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja e." Ada keinginan untuk melakukan dan bertindak, melakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi bukan hanya taat, bukan hanya taat, tapi mau melakukan. Mau melakukan. Janah ibabana ku si mada kerja e, jenari lau e si ndai e mekapken lau guna murihi nahe enggo salih jadi anggur si ntabeh kal. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Yesus hadir i bas lakon e, i bas kerja erdemu bayu e, maba perubahan yang sangat luar biasa, maba dampak yang sangat besar bagi yang punya pesta itu. E maka senina ras turang, adi biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, e maka kenca puas temue e minem, maka ielaken anggur biasa. Tapi anggur si enggo salih ndai, e me anggur si mehulina. Ya, reh dekahna, reh ulina, me bage. Ya, semakin lama, semakin baik, semakin terhidang sesuatu yang baik dan tetap istimewa. E maka kehadiran Yesus i bas si enda, i bas adat erdemu bayu enda, mengubah segalanya menjadi lebih baik, lebih enak, dan membuat orang lain menjadi senang. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sigejapken maka kepeken i japa pe ketika Yesus hadir, Dia tetap menunjukkan kasih setia-Nya. Tetap icidahkenNa keleng ateNa. Kai si kurang ikuhina. Kai si la sempurna isempurnakenNa. Kai si jadi kebutuhenta icukupkenNa bagi si ngena ateNa. E maka adi siperdiateken i jenda tuhu-tuhu meriah kal ukurta. Meriah kal ukur si mada kerja e, terlebih-lebih meriah kal ukurta ketika kita menghadirkan Yesus, mengundang Yesus dalam segala kehidupan kita. Tuhan Yesus pasti memberikan sesuatu yang baik dalam kehidupan kita. Endam erkiteken kekelengen e tetap lit i tengah-tengah sekumpulan orang, sehingga kekelengen e erbahanca makana suasana itu menjadi lebih baik. Bage pe adi siperdiateken ndai bas ogenta si pemena Job 42 ndai, enda pe kekelengen si menjadi palas, si erbahanca maka tali perkade-kaden e pe la ia peltep. Adi sedekah enda teman-teman ras kade-kade Job la erdiate nandangi musibah si inanami Job, tapi la e erbahanca makana Job la erkeleng ate man bana. Bahkan adi siperdiateken i bas ogenta enda, itotokenna kerina. Teman-temanna, kade-kadena, itotokenna gelah ialemi Tuhan salahna. Jadi, la ibenekenna hubungan teman meriah, la ibenekenna hubungan perkade-kaden, erkiteken tetap lit i je keleng ate. Tetap lit i je keleng ate. Jadi, adi siperdiateken senina ras turang kepeken peradaten enda, adi nggeluh kita i bas peradaten enda, berarti ketika itu pun diterangi oleh Injil, diterangi oleh Tuhan, itu akan membawa kebahagiaan dalam hidup kita. Erbahanca maka kita tetap nggeluh i bas keleng ate. I bas paksa enda kita iperhadapken ras bencana, musibah si langa berakhir COVID-19, si erbahanca, si menandaken maka kepeken kegeluhen enda labo banci berjalan mulus-mulus saja. Pandemi enda berdampak ka nge enda ku bas budaya, me bage. Adi gelgel misalna menghadiri pesta peradaten kita mungkin sada minggu e banci telu seh empat kali ndahi lakon-lakon kita ku jambur, tah ku rumah kalak misalna. Tapi erkite-kiteken pandemi enda erbahanca maka piga-piga dahin-dahin e harus lebe ipending. Bahkan lit ka nge enda si enggo ersura-sura ia njabuken bana pasu-pasu saja lebe. Enggo kari aman situasi je makana dungi peradaten. Lit ka deba kekelengenta si enggo leben ngadap ku Tuhan, ikuburken saja lebe, idungi saja lebe kerna penguburenna, liturgi penguburenna. Kenca enggo aman kari i je makana idungi peradaten kerna kematenna. Bage pe melala si deban. Tapi senina ras turang, labo e menandaken maka peradaten enda lanai banci silakoken kita. Tapi tek kita senina ras turang. Bicara lanai pe bagi biasa kari, ntah enggo kari piga-piga waktu dekahna enda kari enggo ka mulai kita banci jumpa, banci ngelakoken, nerusken kerna kegiatan enda, aminna gia lanai bagi biasa. Tapi sada hal si penting, tetaplah undang Yesus. Tetaplah hadirkan Yesus dalam kehidupan kita, dalam budaya kita, dalam adat istiadat kita, dalam setiap apa yang kita perlukan dalam kehidupan kita. Aminna gia mungkin ntah enggo urak kebahagiaan e. Adi mbarenda banci 1.000, 1.500 kalak kari pulung bas lakon peradaten e misalna. Nterem kade-kade, nterem sima-sima, nterem si itenahken kita teman meriah. Tapi enda kari ntah labo banci nari bage misalna. Tapi tetap kita undang Yesus, karena Yesus mampu menjawab segala persoalan, segala kekurangan-kekurangan yang kita alami. Tuhan pasti jawab. Tuhan Yesus pasti memberikan yang terbaik bagi kehidupan kita. Saja ngenca, mari kita tetap erdalan i bas dalan Tuhan. Meriah ukurta, Yesus ngelayasi budaya. Yesus hadir dalam budaya. Marilah kita tetap berbudaya, ya, mempunyai adat istiadat yang terus-menerus diterangi oleh firman Tuhan, diterangi oleh Injil. Janah ula kita lupa, bagi budaya enda ndai pe sidatken kita enda iwarisken oleh nini-nininta, kebiasaan si mehuli. Kita pe rutang guna mewarisken si mehuli nandangi anak-anakta, generasi ku generasi. Amin. Mari ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kiniulinNdu nandangi kegeluhen kami, terlebih kataNdu si enggo idengkehken kami i bas paksa enda. Malem ate kami, Tuhan, Yesus reh guna ngelayasi adat budaya si lit i tengah-tengah doni enda. E maka tek kami, kehadiren Yesus pasti mereken si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen manusia. Janah erpengarapen kami man baNdu, Tuhan, maka i tengah-tengah kegeluhen kami pe, Tuhan Yesus tetap berkarya, mereken si terbaik, gelah alu bage aloken kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, marilah siendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahenta, tersurat i bas Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas. Ertoto kita kerna persembahenta bage pe ras syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Bapa si ni Surga. Igejapken kami tetap keleng ateNdu, baik i bas perdalinen ibadah kami enda, bage pe i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhu-tuhu mbelin perkuah ateNdu ku bas kegeluhen kami, janah igejapken kami pe maka kerina si lit i bas kami enda ialoken kami i bas Kam nari. Tanda meriah ukur kami dingen ermengkah ate kami, o Tuhan. Sada bagin enggo ipepulung kami, dingen iendesken kami ku adep-adepenNdu. Aloken dingen pasu-pasuNdu persembahen enda, o Bapa, gelah banci ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe guna pembarken beritaNdu si meriah ku belang-belang doni enda. Ajari kami makeken kiniliten kami, makeken erta-erta si nipercayakenNdu man kami, o Tuhan, gelah ipakeken kami sentudu bagi peratenNdu saja. Kerina perpulungenNdu i tengah-tengah runggun Medan Putri enda, mulai anak-anak kami si kitik denga, bage pe seh ku orang tua kami Saitun. Kam si masu-masu kerinana kegeluhen perpulungenNdu, Tuhan. Kam tetap hadir i bas kerina aktivitas, bage pe pendahin ras usaha-usaha si lit i tengah-tengah perpulungenNdu, gelahna tetap kami ngasup nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. I tengah-tengah perbeben genduari enda, o Bapa, i bas masa pandemi enda pe, Tuhan, man baNdu saja ngenca kami erlebuh, man baNdu ngenca kami erpengarapen, gelah Tuhan tetap nampati kami i bas kerina perbeben si nialami kami i bas kegeluhen enda. Ertoto kami nandangi perpulungenNdu si lit i bas keadan sakit, o Tuhan. Baik si enggo ndekah sakit, bage pe si i bas paksa enda irawat i rumah sakit, bage pe kekelengen kami si paksana i bas pemulihan kesehatenna. Ibaba kami i bas pertoton enda la terligen mataNdu natap kempak kerina kekelengen kami, o Tuhan. E maka pegegehiNdu ia kerina. IberekenNdu tetap semangat, gegeh man bana i bas ngelawan pinakit si lit i bas daging kulana. Gelahna ia pe tetap i bas erpengarapen man Tuhan, ialokenNa ertambah-tambah gegeh ras kesehaten si rehna i bas Kam nari. Segelah banci pe ia tole muji ras pebadiaken gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kerinana anak-anakNdu i bas gereja Medan Putri enda. Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kerina perpulungenNdu, Tuhan, si lit i bas perbeben pe Kam si nampatisa. Tek kami maka Dibata si ngaturken kerinana kegeluhen kami. Enda me pertoton ras persembahen kami, o Tuhan, iendesken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kinirsadan geluh doni alu mehuli man banta. Marilah sibelasken perpadanenta man Tuhan. Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih, dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna. Erpadan aku metami eranak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedandu. Kuetep Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata. Alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten, nandangi temanndu ras kerina tinepana. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari sikataken bujur man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, sebab tergejap bekas perkuah ateNdu, Tuhan, enggo ka iatankenNdu kami guna ngelakoken kebaktin minggu kami bas wari si sendah, enggo banci erdalan alu mehuli. Enggo ibegi kami ndai, Tuhan, sada bagin i bas isi pustakaNdu si badia nari, si nisehken kemahenNdu pandita kami man kami kerina. Mekuah ateNdu, Tuhan, sampatiNdu kami gelahna banci ngangkai, janah banci makeken kataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami kerna kemahenNdu pandita kami, si enggo nehken firmanNdu man kami kerina. Kam tetap si masu-masu ia, si mbereken kesehaten, bage pe man kerina keluarga. Gelah katawari paksa pe pandita kami enda, Tuhan, banci ngasupna lalap nehken kataNdu si badia i belang-belang doni enda. Bujur Tuhan, ertoto kami kerna kerina si enggo mbuat bagin i bas kebaktin enda, Kam tetap si masu-masu. Endam toto kami, Tuhan, isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Runggun gereja ngataken selamat hari Minggu man banta kerina. Salom ras mejuah-juah. Salam sehat.